Muhsin Bakar, marahaba mendji, rahundre shwabaha, rahuparisa pvanu, ngawe candidat wahe mairie ya Moroni, ubale ticket ya CRC. Kabla raridjandisa mpango watru unu, rikandza udjiprésenter kwezi. Marahaba mendji. Mi parwa Muhsin Bakar wa Abdallah Fundi. Ngamina maha 58. Naam. Mi technicien dans le bâtiment. Naam. Ikao misomo yangu tsifanya Ulaya. Tsi rentré ngamina un peu plus de 30 ans. Donc, yo mengoni mwa ze ndrongoo zanitsongeza ukaya leo expérience ikao nde nayihundra. Naam. Harumwa ze domaine zo zontsi pia. Nidje rende harumwa mairie ya Moroni, naam, rende nende razirumia. Donc, harumwa mairie ya Moroni leo ngami candidat, ikao ngam représenter parti majoritaire, CRC. Ikao nde CRC. Ikao bon, wani choisir à ce que nende harumwa ze communales. Naam. Maudu kangu wapvendze ndje nike. Izo kazidjadja par hasard. Naam. Sha zika hudja ukaya, il est temps ukaya, omdji wa Moroni ubadili sura. Naam. Ushinde uhundre wandru wadjo kana upvezwa matso, naam, wa uhantsi mitwalaa autour de table. Uhundre wandru ikao ngwaona ilimu ya ulazimu, ili wandru watwalii pvadzima inamna omdji unu ya lazimu ubaliwa maudu. Ritsidiwaze ukaya politique ya président Azali iliyo fondée sur émergence. Naam. Mdjuwa ye karamba émergence, izo, ya mabadiliho, zo ndrongoo za nyumeni, naam, ikao nge lazimu zindjiye. Naam. Donc, zo ndrongoo za nyumeni izo, kazina udjuwa undjiya harumwa Komori, pvatsina ukazi yandisa harumwa mdji wa ezi. Naam. Ikao mdji wa ezi pvanu ndapvo rilio sontsi pia. Donc, eni ya nyumeni nge lazimu yandise pvanu, naam, wakati ula zidje zidji répercuter harumwa midji ya dunga. Kandza ridjuwe barnamaji yaho kama udo le 23 ngawe élu hamwe mairie ya Moroni. Ndrongoo ndrini udjo, zidjo changer? Hama nde namna hona hambiya, barnamaji ya uribaliyao, naam, ngendao harumwa sens ya uka mdji wa Moroni ubadili sura yaho. Naam. Iyo namna ikao ngiyo général. Sha pvo, iyo ya ndrongoo zindji pvo hari yapvo. Ndrongoo zindji pvo hari yapvo. Ukaya leo, wandru ikao ndo wazingara ye mairie walio yapvo, singarelewa ukaya kwatsu yelewe tafsiri yahe mairie. Ukaya ye mairie, unu nde mbaba, au nde mdzadze wa mdji. Na pvo eni mdji ukatsi ya miraya. Miraya pvo ngapvo wanadamu waishiyo. Wanadamu wao nge lazimu watrundwa harumwa maesha hawo. Pvo nge lazimu ze ndziya zahawo, omwenje warumiyao, emadji wanwao, owana walo yapvo, rwasomao, rwafanyao hazi, nge lazimu ike mairie ike matso yapvo, hauwatrunda, hauwangalia ili idjuwe namna ya ushinda iwasaidiye. Nino mwa hata wandru maduhazi, yalo wawade. Kono wao wandru wakaya, e mairie ike matso yawo, wautrunda, waone namna ikao nde walio, e muhimu ndo ukaya, e miraya ya ho mdji wa Moroni idjusiwa dingo, irengeziwa, nano mdji wa Moroni pvo hari muo, ubadili ye façade, ili ukena mdji, mdji ushina ukena sura ya capitale ya za kweli. Donc, yapvo ndo angalia ye programme général, ibaliya ye mabadiliho ya ho mdji, wandisa, wandzize trottoir, udja ze parking, udja ze parc lazimu ikao zikaye, udja urafu wa ho mdji, na projet za nyumeni ikao wandru wadjo djuwa uzifikiri, ya ziporte le dzina lahe commune, au yahe mairie. Nini, infrastructure, ikao wandru wadjo djuwa harumwa mahadisi, wandru wadjo ya hundra pvadzima na ma partenaires, soit dans le cadre ya diplomatie, soit dans le cadre ya ezi ya dju, soit dans le cadre ya ze secteur privé. Wandru wafanye infrastructure za usaidia e maesha ya hazi, ne maesha ya ntsabuo, ne maesha ya usoma, ya ho mdji. Tsidiwaze ukaya mdji wa Moroni, pvanu ndapvo ze activités zilio pia. Naam. Activité économique ngizo pvanu. Administratif ngizo pvanu. E diplomatie yatru yontsi pia, ezi ambassade ngizo pvanu. Donc, wao wontsi pia ngwao matso ngwao pvanu ngwaenshio. Donc, il est temps, wakati udja, wa ukaya mdji, unde wandru waurengeze, ha? Aminhum, yomkinishiya wahundre misaada ya wandru wao wontsi pia. Eka yangapvo mitwalaa mema, kangapvo mipango mema, kangapvo évaluation ndjema, ukaya mimi, harumwa ze ndrongoo ikao nde rizifikiriyo zontsi pia, zinu ndrongoo ikao sontsi pia ilazimu riparticiper. Donc, eka ridja maudu rivotiwa, yapvo ndrongoo ya handani ridjo fanya, ngaridjo hantsi séminaire spécial ya utwalii omdji wa Moroni. Yapvo ngaridjo para ma spécialiste wontsi pia, wa économie, wa architecture, ema ingénieur wa urbanisme et habitat, ema commerçant, ngaridjo djadje rikentsi pvwadzima. Ni wandru wapvo wafikiriyo, izo wafikiriyo, harumwa wo mdji unu, risorte document ikao ngedjo ka ndzima, ikao ngedjo évaluéwa financièrement. C'est sur la base ya document iyo, ndo ridjo djuwa ribaliye, ndo raone président de la République, Azali Assoumani, pvwadzima naye, ritsahe orientation, ya uona ye namna ya ukaze hazi izo, rizitre ndziani. Nafikiri ukaya wakati udja, ndio wakati ya ukaya wana hatru, riwahentsi ze souvenir, ritsidje pvanu, ridje riono, she kukuntsa bwe shinu, kono mbapvi, wana hatru maudu, wadja warilaumu, wamba ukaya, naye pvanu nyinyi, edi mwamba uka mwende likoli, ye pvanu mndri hatiza hindri. Donc, apvo nge ngwadjo hudja warenge, apvo ridjo ukaza. Ze hazi za ufanya zo ngizo zindji. Djeli ya ukaya ye mapesa yadjo fanya ze hazi yayo katsi ulenga yo pvanu. Ukaya leo inu ye mairie uyo tsi ngena mapesa mendji ikao ngandjiao harumwa ze konti zahawo. Sha ye maintenant ibaki harumwa ze swarafa za ye mapesa yawo. Ne namna ya urengeza wandru wayarenge. Ukaya mapesa ya institution, yo kadji ufanya kafa, yo kadji ukana wandru 50 wa facturer. Sha nge lazimu eke facturation ngiyo ndzima. Nge lazimu eke opvanu yandziao ngapvo pvwadzima. Wakati ula wandru wadjo shinda, wandru wakena statistique za kweli harumwa owindji, au ushashi wa mapesa ndjiao pvanu. Wakati ula wandru wadjadjuwe namna ya ubudgétiser. Apvo ye budget, iyo nde idjo permettre wandru wadjuwe, ya wandru ikao ndo wandisizao. Ngarandisao ndapvanu, idje ndapvanu. Mwengoni mwa ze ndrongoo ikao nge lazimu rizesheleze pvanu, sababu handani ukaya mairie yoyi mbaba au mdzadze wa mdji. Leo inu tsidjo fikiri, à part ya ukaya nihundre wandru warisaidiye. Reka ndo pvondze reka nda hundru nifanye gymnase nkuu ya ubaliya 3000 personnes. Ya uwaze compétition telle que basket, volley, rishinde ye Cœlacanthes ya eze compétition izo rido ziona, itsoka nde football. Sha rikena na salle nkuu ya udo accueillir ze grandes soirées. Parce que ngapvo ma star wendji ikao ngwaridjiliyao pvanu. Ukaya leo inu kwatsina mbapvi pvanu ya ufanya ntsavu katsi ndo lycée. Yapvo kaidja yindi ya ukanga pvo mvua pvo ba. Na pvo iyo tsi salle iyo ilo adapté. Sha pvo wandru ngwendo wa nyongo weziri. Yapvo yao mapesa yatawao. Kuba salle hama ndizo eka rishindi runu ma partenaire. Pvwadzima ne uongozi wa État ya juu. Kutsanganya pvwadzima projet hama ndiyo ifanyishiha. Déjà pvo ngapvo ndrongoo zindji zidjo basangu. Ngapvo ze jeux des îles ikao, randzi 78 hata leo karidja paro zirenga. Ye masiwa ya Océan Indien pia, wontsi pia wahisa. Ngono wazirenge, si karidja paro hata ngapvo warenga kado mbili, ngapvo warenga kado ndraru. Sira, ndo kwamfikiri ukaya, infrastructure hama ndiyo rehundra, ridja rifikiri na ufanya piscine tsena. Apvo ngaridjo djuwa rambe Moroni, basi tayari ya urenga ze jeux des îles de l'Océan Indien. Nguvu de djangi ezi djo udunga apvo, omdji wa Moroni. Rihundre ze ntsida ne nafasi ne ze infrastructure ya urenga. Bwana Muhsin Bakar, kandza ridjuwe équipe yaho yahe mairie ikantsi namnadje? Équipe yahangu yahe mairie, ngamina, ikantsi ya makadre wa Ruvu. Naam. Ra wanawashe, ra wanaume, ngapvo walona mahaya ya trende, walona expérience, ngapvo ikao ngwao wanazidjana, sha ama niveau intellectuel yao ngiyo niveau licence, yo nde niveau yahambwa niliyo. Yanyisiha tsena, harumwa omdji pia. Harumwa emiraya ya yontsi pia ni pvanu yapvo, ngasina conseiller. Ikao ngaromba o Mwenyezi Mungu kaya maudu, eka ridja rifanya le bwanyiso la ho mdji, ngwadjo kaya ma maire d'arrondissement. Ili wake matso harumwa emiraya yahao, waone zifanyishihao, wefanya ze rapport, au retsanganya pvwadzima refanye mitwalaa, ili ye miraya wadjirenge en charge. Harumwa upvezwa matso wa ye mairie centrale. Donc, iyo namna ya u alléger bani, sha iyo namna tsena ya ukaya miraya, una idjana ule yapvo ufanya hazi. Washinde wahundre hazi tsena karibu à proximité, wafanye. Ngono bani tsi bahi tsena, e matso, e pare yatsufanyiwa ngwadjo iona. Ye, yapvo pvatso mwenje ngwadjo waona. Ye madjaya ngwadjo yaona. Zo ndrongoo ikao ngarifikiriyo rifanye le bwanyiso ye namna iyo. Hau alléger o udziro wa ye hazi, osoni mwe e service central ya e mairie. Ye CRC, ngawe tayari ya Fumbuni? Bon, nafikiri ukaya rifanya hazi tsiyo ntsashi. Ukaya si radisa hazi kabula, he proximité rilo nayo, no wananya, no wandzani, ne sport. Ikao yo nde domaine nkuu, ikao yo yahangu. Ngamfikiri ukaya wandru wontsi pia wo mdjuwa ukaya nupara président Musini. Sha le président Musini, tsi ndo président wa Azali. Sha wo kaudja ho mpira. Ukaya mi sportif, tsiri wakati mwindji harumwa e Volcan. Tsidja apvo tsena kipu zindji tsizisaidia. E Volcan, uyo ngami mongoni mwa wandru ikao waisaidia hakuu ikaye hata apvasa. Tsidja tsende tsisaidia e Bombo Ndjema, haukaya ika isizayo, idja ngiyo apvasa. Tsongeza leo ze kipu zindrwadji ikao zika zifu ziredjei. Tsika un peu à l'origine ya wandru waka hwenda zembiyo, ibiye tera Moroni, ifanyishihe, tsika à l'origine, tsi apporter msaada mnu, ndo, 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 ndo. Haukaya déjà projet mi nde naifanya. Ngono, no wanama wadunga apvo raka udjuwa harende zembiyo hata ze maadi zihundriwe au niveau ya sirikali, no niveau ya fédération, ili lewo inu ye terrain ya, kena tribune, ili kena na pelouse synthétique. Donc, e mairie, yo ya ukaya itizie yapvo. Uka lewo inu, eka mimi tsende yapvo, ngamdjo saidia ze terrain, ne ze infrastructure izo, zirengelee, oha wendjeza wendjeze, oha menyeha, washinde wabuhe budget, irenge ze terrain ike ndjema. Ha? Watsina udiwaze za nyumeni, ikao ngarifikiri. Bwana Muhsin Bakar, we mndru wa sport, we en même temps chef d'entreprise. Ndrongoo ndrini iwa animé wo, ulo na ambition, wandzo wende o mairie ya Moroni? E mairie, ika normal, parce que lewo inu, retraite yangu ngiyo karibu. Tsifanya zindji, yaani mi tsi mongoni mwa wandru wako udoto wa pvapva. Sha ngapvo hazi zindji nazifanya ikao ngizo licha. Kaya mimi, randzi wakati nadja ngami ami dans le privé. Donc, hazi zindji nazifanya ya uka expérience nayihundra apvo nge ya ukaya leo, ni apporter harumwa wo mdji. Donc, iyo mongoni mwa ze ndrongoo zanitsongeza, uka leo inu rizaya ngasina wana. Sina wana. Eka yaridaza riziziduku, ani omdji ngo bakiyo edinu, hau ye mairie continue, ugérer wayo namna ikao nde ugérer wao, maudu ngwadjo dja warilaumu. Ngwadjo dja wambe ukaya pvanu nyinyi mkandao, mdja mtsingo rada, mwambe ukaya pvanu nganyi nyamwasoma, no en réalité katsina mzidjuwao. Donc, ridja wakati ya ukaya, rambe ukaya, pvatsina udeya, pvatsina ulapiza, pvatsina uwangana, wadja wakati ya ukaya, rende raone, emba pvi ridjo shinda ricontribuer, eka ze fikira zahatru, ikao zingezendao harumwa ye ligne politique ya président Azali. Zishindi zihundru kibala. Ze nafasi zihundriha. Ngono mbapvi, ma bailleurs de fonds wendji wakubali usaidia ntsi inu. No mdji wa Moroni ngodjo trende undje ndziani rangu, ngeni djoka hudja fiti. Donc, yo normal, kaya wakati unu ye âge nilo nayo, nizo ikao nde nafanya, ndje nisaidie omdji, ndo mdji wangu wandapvo nazalwa. Na hatu, mimi, pvanu mi tsizingamaniha, au kaya mi ngami à cheval, mbaba hangu mo Badjanani, mdzadze hangu mo Irumudjani, yapvo mimi ngami wa ukaya leo inu, mimi ngami na owandzani ikao tsabalia imontsi pia. Randzi wo magudju uwo kule, wandru haza hangu wendji wa Ndzuwani. Ngono mbapvi, ma joueurs wangu wo wendji, ils viennent de nulle part, harumwa yentsi inu. Donc, yawo mi tsirende hangu universel. Ya uka leo, nusaidia kipusi tsi. Ha, na tsile ze kipu bahi, na ndrongoo zindji za maesha, za quotidien, ya miraya, ya wandzani, na ndrongoo zo pia zo fanyishiha. Donc, mimi maesha hangu yakantsi ukaya mi karibu no ushababi, nde mana ikao leo inu, o windji wa ushababi, ndo ulo na besoin, leo inu ya ukaya wa accompagner, pour que maesha yao yashinde ya nasibi. Marahaba mendji, Monsieur Muhsin Bakar, ngarubushirao bahati ndjema. Marahaba. Bwana Amir Bedja, we conseiller, en même temps directeur de campagne wa Muhsin Bakari, rikandza ridjuwe maelezo zaidi yaho, mwe campagne, li campagne lidjidéroulé o. Marahaba. Hama ndeheli président zambapvo. Sandani campagne yatru ngendao ha wastwa, naam, na mastehi na adabu. Parce que ngamdjuwa ukaya omdji wa Moroni, ze exemple pia zorengwa pvanu. Ndo mdji radjuwa rahundra adabu mastehi wandru wakao stena ndrondro. Parce que zidja, ha dernier pvanu, hama ngandzo zitrawe, ngandzo zirattrape. Yo mongoni mwa handani handani. Ikao kudja paro sha candidat, harumwa ma conseillers wahatru, yarongowa nawo, au ya mndru, au ya ribalia, ridjunwe si za ndjizi, dès le début, uka ngarenda harumwa campagne, sha emastehi nde ya mwando. Donc, mbapvi yo, alhamdulillah, yo chemin nge shi, ngo suivre wao. Alhamdulillah, jusqu'à maintenant, raha kapvatsi mndru ndasi, ambwa ha dérivé, harongoza mndru nayi. Donc, yo nde msomo handani, randzo djerinike e mairie. E mairie. Naam. Parce que ritanabahi ukaya. À part he gestion mbi, kao, wandru wa mdji pia, wandru walo pvondze ngwadjuwao, e malversation iliyo ho mairie, ya ukaya, même hata par exemple, ngizo, ukaya pvatolwa fungu la mapesa la hule magari ya madjaya, yadja ngayo, poporo hata pvangarishiyao, kana nganda harumwa mnada. Yapvo déjà iyo exemple concret, ya ukaya, ya mauvaise gestion. Ma mauvaise gestion, voilà, iyo ya handani. Donc, ngarinda mwaze bwana zinu, baanda ya mastehi, ukawa madeheli Musini ya zamba, renge ze catégorie pia za wanadamu. Wasoma, wahine mndru yadja yavurize mna bwa he, hena mna yadjoshinda. Na tsi ndio bahi. Bahi ke mndru katsi conseiller. Sha ridjo sa, hena wakati udjo waswili. Hena mndru djoshinda ya porte ndrongo harumwa ye mairie ya Moroni ne huwe, parce que ngarinda harumwa bundo, ile mana rarenga architecte, ingénieur, rimtrendeze, ngarandzo rihundre e Moroni. Aha, programme ya he CRC mairie idjipanga namnadje ranu wasaya? Swala djemalis, justement. Na pvo ngamparo wakuu wakazi wa Moroni, wafanye attention. Parce que ina wakati zinu zinu ngazidjirépétéo. Ngarivoteo mndru, ridja ridungisa nde na mndru ko kwana hushiliana. Ziridjiliya, wakati ya Azali, rivote Azali, sha mba na rivote El Bak, ba ngudjo na doshi na Azali. Washindana hata, Ngazidja kedja hundra ndrongo. Dja rivote Sambi, wakati yo, hadja hadinga na Abdul Wahab, wadja uvurana hata, kwadja hundra ndrongo. Donc, erreur iyo, katsina zirépéta pvasa. Président Azali, ngena programme ya émergence, ya onse ntsinu, na apvo kana udjo ondisa ntsi pvatsina ka Moroni, nde yatrende. Hatrendeza mndru kao, ndo yadjo mwamini, na nde maire wahatru wa maudu, Monsieur Muhsin, yapvo karina udjuwa rifanye iro rarenge président Azali rimtrendeze, renge na mndru wa harumwa mairie, udjo na ndo mkale, président mbe narende à gauche, pvahiyo yabe narende à droite. Ngarandzo mndru kao, e président djuse ngayo, yapvo, e mairie Moroni ngurengo, na ne député, tsidwa sika pvala, ngasina député Moroni kao, ngarumba waswili Maudu Abubakar, yapvo ngarandzo mdji unikiwa e djirma hao, yapvo ngebidi unikiwa e dhwamana wahayo, ikao ngudjo shiliana ne gouverneur uli yapvo, pvande Moroni ya Mandai, yashiliane ne rais, ili zila projet zitwa ndziani, zitwa ndziani. Parce que ngwelewa, enge magari yala yavumbulwa kanga uporo, nga ndio mna mnada. Enge ika na ula mndru kao, haka ula na ne rais, yakabidi e magari yayo yarohe. Sha ze mauvaise gestion zilo iyo, itsongeza kapvatsi uaminifu wahe daula, no wandru walo yapvo, yo nde mana kaya, ngari bloqué, Moroni ngiyo bloqué. Eka maudu CRC waswili hamwe mairie ya Moroni, plan d'urgence ya ndani mdjofanya hindri? E plan hama ndiyo pvanu ritsipveze riranyise nyama raredjenda. Ngaridjuwao uka ngapvo ndrongo zindji zitwaliwa ho mdji wa Moroni. Yapvo ngarirendao. E gouverneur wa Ngazidja, kangena projet yahe ya basauwa o mdji wa Moroni. E rais wa daula. Sisi, inu hama rele, ngarirengao ze projet, kao ngizo, rizitrie ndziani. E population, watsudjuwa kutasi, wambilwa kaya, ngaribuwa pare pvanu, ngarimenyao pvanu, ndeni ziko djiri. Inu rele, yapvo ze projet zatru, ngazidjololana ne projet zahe gouverneur, ne projet yahe rais wa daula, sha ndo kaya, ngasina uaminifu wa kaya, udjo nikiwazo, Muhsin, ene ingénieur, yapvo ngudjuwe zo wafanyao, ngaridjo dunga, ndele bundo la handani ya Moroni, bese katsura zamba, le façade ya Moroni, kena ukire madjaya no mtshafu tsodo djaya mndru ale rangu itsandra hudja, e pare itsondja madjaya mndru ale El Maarouf hudja, katsona pvahanu pvakazo mndru, parce que ze trottoir zirengwa, zifanyiwa namna, apvo ngapvo msadjadja, donc handani yo tsoka ya ke stable, e amani kayo mdjini, e mastehi yaka hena djoka udjiri surtout, pvake mastehi. Ngatsodjuwa kutazena bwaru, hapvanu nisa ho pvwa pvanu, wewe kuyo tsima hunu, ba sontsi plasiwa hunu, e amani, ne mastehi, ne mastehi handani, wandru ratrendezao. Bwana Amir Medja, marahaba mendji. Marahaba.